Jong, molè la, Bâli'? Iyâ. Tello marè berangkat, Bâli'. Oh, entar ka Jeding dulu, yâ. Yâ, Bâli'. Ayo, berangkat la. Ayo la, Bâli'. Nah, lem-malem. Sambi hutan jâ. Iyâ, Bâli'. Ayo. Mantra-mantra aji. Oh, datang. Ora, aji sun amanah aji. Muncul no. Jaran goyang di Gunung Semeru. Sopo sing tengko? Sopo sing tengko nè' dalan kuwi? Engko' muncul no. Apa, eh? Apa, eh? Apa, eh? Neng, ya. Sapa teka, eh? Ana Dayo. Ana Dayo, ya. Mrè bâli', mapetang mrè. Yâ, la jhâu, Cong, lumayan lah. Berarti yâ, lagi dapat. Bâji! Bâji! Maso'! Ayo, begini. Apa lo, apa lo? Malah coba tambah sih. Ghânèka, Bâji, kaulâ lem-malem kana' nèka marlowaghi tarètan kaulâ malem kaèlangan sapè sèttong, Bâji. Sekitar jam berapa? Sekitar, insyaallah la, jam 2.30, Bâji. Kèng coma nemmo buktè karo rèya, Bâji. Apa bhârâng, yâ? Bhârâng sandal. Nèka, Bâji. Oke. Mon enga' dâri sandal biru, ibu buru. No. Rempun, Cok. Mon beton tepa' dina, ya. Dina kalèbun. Rèng dâlem. Bânnya' rèng dâlem. Ta' cè' ngocollaghi mantra, Cong. Apa ta' ajâ nyeblet? Muncullah api dari Gunung Semeru. Turunlah, turunlah. Geni, turunlah. Arjhâ mon tegghu' rèng dâlem. Bisa dhâggi' mènta sapora, Cong, dâ' tarètan towan. Pola andi' masalah. Pola andi' masalah, len-bilân. Dhâddhi arèya balas dendam, Cong. Ta' tarawang. Bisa. Tarètan nèser ka tarètan towan. Bisa mènta sapora. Bâji'. Molè la, Cong. Molè, Cong. Molè. Ayo, Cong, bâli la, Cong. Selamat hari lahir. Ayo. Nèka, Bâji'. Terus kaulâ palèman, ghi. Oke. Palèman, Cong. Cong, ya. Molè, Cong. Molè. Matè abit orèng ta' dhukon. Pola jhâu bungkon pola. Agus ro, terros salamet bhâi kakè, Gus. Dântè'-dântè'an molaè bâghellâ'. Ta' cem-cem dâteng. Cè' remma kacong. Bâ'-duwâ'ân sarta. Dâteng la, Gus. Oh, iyâ, Lè'. Toju' la, toju', Gus. Remma malem, Gus. Iyâ, pajhât la jhâu, Lè'. Ah, Rani. Apa? Palèng ghâbâyaghi kopi, Cong. Apa? Dâ' carèta dâri dhukon, Gus. Cè' iyâ carèta, Lè'. Arjhâ mon tegghu' rèng dâlem. Bisa dhâggi' mènta sapora. Dâ' tarètan towan. Pola andi' masalah. Kopin bâli'. Ènom, Gus, ènom, Gus, kopin, Gus. Kopin ghi' anga', Gus. Ya Allah. Moso lè' Teggar, ta? Mandhâr bânnè bhâi. Pon andi' masalah, ta, Lè', tarètan? Tarètan dâ' iyâ, Gus. Jhâ' marè rembhâghân ambi' bapa'na. Bapa'na ambi' sèngko' sabâriyâ èberri'in sakonè'. Ma' bisa bapa' èberri' sakonè', ta' setuju engko', pon sabâ jhâ' sahektar. Dah, ngomong aja ya, Ge. Nenneng lo, kakè ngodâ'ân ko' sè towa'an. Èdingngaghi omong bapa' ya. Oh iyâ, engko' tao jhâ' kakè sè towa'an. Ta' setuju ngomong kakè èberri' sakonè'. Dah, pancet omong aja, Kakè, Lè'. Oh, dâ' iyâ carètana. Iyâ, Gus. Pak, dinna' kan bâdâ bajingan rajâ, Pak. Arapa mangkana, Cong? Ko' curiga dâ' orèng jiyâ, Pak. Kakè jhâ' ro-moro curiga ka orèng jiyâ, Cong. Ajiyâ bajingan rajâ jiyâ. Oh, iyâ la, Pak. Jhâ' molèya la, Gus. Jhâ' malem. Ngènep marè la. Oh, iyâ la, Lè'. Iyâ. Karto, Karto. Apa, Cong? Bâdâ Roni? Bâdâ dâlem, kok. Ron, Roni. Apa? Tolong Salman. Aman. Ayo main yuk. Main dâ' iyâ. Biasa anak muda, nyarè janda. Janda pirang, Cong? Ya, iyâ. Nyarè aja nih. Gampang lah, Cong, urusan abah itu. Eh, iyâ la. Ayo, ayo. Iyâ la, selamat, ah. Eh, iyâ. Sapè jiyâ la mara juwâl. Dâ' remma, telpon alu orèng. Iyâ. Telpon Bing Rohi. Abit sih. Halo, Bos. Apa, Sadat? Iki payune, sapine wis payu. Ngomong sapa? Sukses berarti. Yo. Payu piro? Payu 25. 25. Sapa sing ngedol? Yo aku. Sadun. Melo pisan. Yo. Yo wis, ndak apa-apa, lè, wis 25. 10-e lorone wis yo. Sing 15 langsung transfer nyang aku wis. Oke, oke. Ya apa? Transfer wis yo. Iya, iki wis. Kirim wis. Nomor rekening aku wis. Oke, oke. Yo. Wis. Siap. Lemah, cair. Cair, iya. Aku kan anu Pak Arto. Arapa? Dâ' iyâ, nah. Kok ngèdhing kakè nelpon dulu? Tak kira. Belum, belum apa. Jago di putih. Pak. Apa, Jong? Engko' nèla'è bajingan rajâ rowa, Pak. Ih, Parto, sè juluki Raja Tega rowa. Omong sapè, Pak? Apa yang diambil lagi, Jong? È tana kosong rowa, Pak. Ribut, Pak. Oh, Jong. Oh, Jong. Sapine wis payu. Sukses berarti. Yo. Payu piro? Payu 25. 25. Sapa sing ngedol? Yo aku. Sadun. Melo pisan. Yo. Yo wis, ndak apa-apa, lè, wis 25. Woi, la pertama sè ditabing, la padâ buktèna, woi. Ayo, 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 ayo. Aren, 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 aren. Aren, aren, aren. Aren. Tomanen maling. Nyong. Yâ, dâteng ongghu, molè. Oh. Siap, siap. Eh, kakè coba nyangka dâ' iyâ. Oke. Saya nyangka sih kakè kita dulu Raja Tega, Cong. Engko' makè Raja Tega. Tang èconèng dhibi'. Loh, apa? Boh, berapa dia? Berapa dia? Berapa dia? Berapa, berapa dia? Engko' sangka ngèco' sapèn, Bang, ghi. Pak, kor-sokornya gede. Berapa buktinya, Pak? Apa bukti, Cong? Ayo, bidan, Bang. Jeneng Mataran, ada apa hutan, Dan? Hei, macam duduk, duduk, ngayat, ya. Oh, lagi. Lagi, lagi. Sporen lagi. Ah, madai marasem deh ya kira. Ya buka pir ya? Apa dia buka? Tali celing orang baik. Berapa lagi? Lagi. Duno dusin, duno dusin nganar ya. Ayo buka pi. Ayo, ayo. Tujuh, tujuh lu, tujuh lu. Pak. Saporana, ghi. Saongghuna ghi soro sapa, Dan? Engko' èsoro tarètan Karto. Mon kakè soro tarètan Karto, bel tarètan Karto, kaè. Setia kudu pemaris setia. Cè' sampè' lagghu. Kakè mon ta' dâteng setia, kakè polisi kakè. Pas merem deh kakè neng CCTV kaya. Bel! Ta' èangka', ghi. Angka' ta' angka', apa ta'? Kan saarè rè kudu marè malem rèya. Jhâ' sampè' lagghu. Mon lagghu kakè polisi kakè mongko. Kakè jhâ' sabrasem lakon CCTV kaya. Iyâ lagi, pemaris CCTV engko'. Kudu pemaris CCTV rèya, biar mau keputusan. Iyâ, ghi. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ lagi, apa lagi, iyâ lagi. Lho, Mas. Iyâ. Tarètan jhâ' sampè' anu polè, yâ. Arè marè mon dâri Jember dâteng Karto jâ, tarètan kakè Karto jâ. Langsung dâri na' mana? Dâteng kolè, samalem kèra marè. Oh, boleh, boleh, boleh lagi. Yâ. Enga' jhâ' polè, lho. Duno, dusen. Ngaran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Belum lagi, ayo lagi. Ya, ayo, ada lah, Nek. Di kantoran, Nek. Boleh lagi. Ayo, sekarang saya tuh. Ya, Pak. Ada, Pak. Dimma, teng dimma ada orèng sakalè. Ada orèng sakalè, nompa' èngghi, wah. La ghellâ' jhâlân. Ada orèng, duh. Assalamualaikum. Ada mau? Iya. Udah ya? Iya, udah ada orang sekali. Yang penting gini. Ah, Mas. Mas, mari udah lah. Ayo, deh. Coba di mana? Assalamualaikum. Salam. Boleh. Ini lagi. Jadi, Mbak, ini. Nganon anak-anak, iya. Kemana, mana kita datangnya? Salam. Keadaan. Tujuh, tujuh lah. Assalamualaikum. Salam. Bro. Iya. Pokoknya cuma tak pegel. Iyâ, bâdâ, bâdâ. Dâremma? Marè, marè telpon. Marè lagi. Dâremma, kan? Marè jhâlân, ta? Oh, marè karo tètè anu to, Jila? Iyâ. Coba tegar. Waalaikumsalam. Oh, suruh masuk. Assalamualaikum. Salam. Toju' kassa' rame-rame. Arè betul anu ya. Benar lagi, benar lagi, benar lagi. Kurang ajar. Ya, ya, sabar. Weh, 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 toju', toju', sabar. Sabar, sabar, toju', sabar. Ini, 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 ini. Apa, Tante? Ma' bisa kakè ngala' sapè tarètan kakè, cè' jiyâ tarètan kakè. Apa masalah ma' bisa kakè ngala' sapè tarètan jiyâ? Ngene ceritane, Pak, èngghi, yo. Bi' sèngko' èberri'in saparapat. Palè' kan andi' sapè, Pak. Dâremma coma kèco' sapè, Pak. Nah, iku rencanaè Bapak, Pak. Oh iyâ, Pak. Dâremma, dâremma. Sapè jiyâ bhuto kèco'. Wis kon calo' mèlo' apa jârè Bapak? Oh, dâ' iyâ, tarètan. Cong, bâdâ napa nèka? Duman bherrâs? Bânnè, Ustaz. Napa? Bâdâ masalah keluarga. Oh, masalah keluarga. Iyâ. Ki, pon, ki, pon. Pak Ustaz, Pak Arto. Oh, sampèyan, Karto. Alangkong. Assalamualaikum. Amit, amit, Ki. Bârâ masalah napa nèka, Ki? Masalah keluarga, Tat. Nèka tarètanan nèka, Tat. Èngghi, èngghi. Atau pernah nèng pelan. Ki polana, polana tako' duman bherrâs, Ki. Makanya masalah keluarga, Ki. Èngghi, èngghi. Ènga' nèka sèngko'. Bâdâ dalam hadis nerrangaghi, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum." Sebaik-baiknya kalian semua adalah pada dalam berkeluarga. Sebaliknya, kalau kamu baik kepada keluarga, maka akan dibalas dengan kebaikan. Nganèka sè. Nah, ca'èpon ghulâ sè asli, mon masalah keluarga itu harus diselesaikan dengan masalah yang baik, bukan secara egois. Bukan masalah hati yang kita tantang, bukan nafsu yang kita tantang. Kita harus berpikir, kalau bermasalah berkeluarga, dalam kitab yang lain, ada makalah yang lain yang beda, yaitu mengatakan, "La yadkhulul jannah qati'un." Sapa orèng sè ta' silaturahmi, tidak bersambung sama berkeluarga, maka arèya ta' kèra maso' sowarghâ. Ta' kèra maso' sowarghâ. Ayo kita, kalian semuanya, kalian-kalian ini, kita harus erat dalam silaturahmi. Jangan sampai bertengkar, caro-carokan nganèka. Kita harus iman kepada Allah, takwa kepada Allah. Mèlè apa? Mèlè beri rahmat oleh Allah. Oleh Allah. Mungkin ada carètana manossa jiyâ saterrossa engko'. Pagghun orèng engko' pagghun bhâkal matè, matè, yâ. Can ghellâ' rowa. Jangan taruhkan nafsumu dan jangan taruhkan hati yang keras untuk seseorang. Merendah lebih baik Kalau orang rendah pasti akan dicari. Kalau orang meninggi tidak akan dicari. Ghi, nga' nèka aslina. Maka, ayolah silaturahmi, can ghellâ', wah, la yadkhulul jannah qati'un. Sapa orèng ta' silaturahmi, arè ta' kèra maso' sowarghâ. Mon pegghâ' dâri silaturahmi, arè ta' kèra maso' sowarghâ. La yadkhulul jannah qati'un. Nga' nèka, Karto. Èngghi, kampong. Iya, iya. Sadhâjâna. Iya. Èngghi. Mè' padâ saè, ayo, dâremma sacara èngghi. Salaman, saling maaf-maafkan, èngghi. Dâremma rèya, la èstakanra'aghi nga' rèya. Dâremma enga' sèttong antara sapodhâ. Ayo, mon bisa sapodhâ, terros polè sèttong. Polè sapodhâ, polè ghi' sala. Lagi sala, polè ghi' modhâ. Alè, iyâ, cuma lagi polè, kan, ya, kan? Ini. Dâremma, dâremma, Nek. Iya. Arè komentar nak mangka atur kakè, Nek, kèra, iya, iya, ada karo polè, Nek, kèra kemarin kuning nak lari lah. Tak usah ulang-ulang, ulang polè. Ini buat pelajaran untuk kalian semua. Bukan nafsu dan bukan pikiran yang jelek yang kita majukan. Ingat, penyesalan pasti ada. Kalau ada masalah, perbaiki dengan baik, bukan dengan cara balas dendam sesama manusia.